Helo bawb, gobeithio bod chi'n iawn. Siani Sionc sydd yma wythnos yma eto, gyda menter Gorllewin Sir Gar. Ac wythnos yma iawn, ffrindiau, mae yna gwpl o ganeuon newydd, oes, achos mae'r fideo yma yn mynd i ganolbwyntio ar cyfri. Ie, cyfri. Ond, cyn i ni ddechrau iawn, ni'n mynd i ganu yr enwog Helo Ffrindiau Sut Wyt Ti. Ac mae pawb yn nabod y gan hynny. Ydych chi'n barod? Dyma ni mynd. Cofyn i chi fy mrych Helo! Wythnos newydd! Helo ffrindiau, sut wyt ti? Helo ffrindiau, sut wyt ti? Helo ffrindiau, sut wyt ti? Da iawn, diolch! Da iawn, dwylo'n yn ei fri! Ac eto! Helo ffrindiau, sut wyt ti? Fel i fi wedi sôn yn barod, mae'r sesiwn fach yma am cyfri. A le mae'ch bysedd chi, allai weld eich bysedd chi, ffrindiau. Wow, a faint o fysedd sydd gyda ni, newn ni gyfri. Mae un, dau, tri, pedwar, pimp, chwech, saith, wyth, naw, dig. Dig bus. A mae mysedd bach chi'n hoffi dawnsio ydych bysedd chi yn. Beth am i ni ganu, ffrindiau, un bus, dau bus, tri bus yn dawnsio? Ydyn ni'n barod? Da iawn! Off a ni! Un bus, dau bus, tri bus yn dawnsio, pedwar bus, pump bus, chwech bus yn dawnsio, saith bus, wyth bus, naw bus yn dawnsio, dig bus yn dawnsio yn llon. Ac eto, barod! Hoffi cyfri, dewch gyda fi. Oh, Mr Crocodile! Helo, wythnos yma eto, Mr Crocodile. A dych chi'n cofio, mae yna dri crocodile yn nofio yn yr afon. Oes! Felly, ydy ni'n mynd i gyfri gyda Mr Crocodile. Mr Crocodile, wyt ti'n mynd i gyfri gyda fi a fy ffrindiau? Wyt? Reit, ydy ni'n barod, ffrindiau. Off a ni. Tri crocodail yn nofio yn yr afon. Tri crocodail yn nofio yn yr afon. Nofiodd un o dan y dŵr. Splash! Dim ond dau crocodail sydd ar ôl. Nawr, ydyn ni'n gallu bod yn crocodiles mawr? Dau crocodail yn nofio yn yr afon. Dau crocodail yn nofio yn yr afon. Nofiodd un o dan y dŵr. Splash! Dim ond un crocodail sydd ar ôl. Un ar ôl. Un crocodail yn nofio yn yr afon. Un crocodail yn nofio yn yr afon. Nofiodd un o dan y dŵr. Nawr does dim crocodiles ar ôl. Maen nhw wedi mynd? Ble maen nhw wedi mynd, ffrindiau? Nawr, sôn am anifeiliaid a chyfri. Mae yna ddau anifail bach yn hoffi mynd am dro. Oes, dau gi bach. Mae yna ddau gi bach yn hoffi mynd am dro i'r coed. Ydych chi eisiau dod gyda ni, ffrindiau? Ydych! Wel, beth am i ni ganu dau gi bach yn mynd i'r coed? A pa sŵn mae cŵn yn neud? Pa sŵn mae ci yn neud? Wff! Na ni, a pwy arall? Da iawn! Wff, wff, wff! Da iawn! Ydy ni'n barod i fynd am dro i'r coed? Ydyn! Dewch gyda fi felly! Wow! Dawnsio!
Diolch yn fawr am ganu y dawnsio gyda fi, ond cyn i ni fynd, beth am i ni ganu yn hoff ganu? Hwyl fawr ffrindiau, ydych chi'n barod? Da iawn! A cofiwch, cadwch chi gyfri. Ie, barod i ganu hwyl fawr ffrindiau? Offa ni!